Ma così, ma accorcia, accorcia. Vai Ale, tira!